a realizar el mantenimiento sobre la aspiradora Rigis, es portable. Esta es una aspiradora de 4 galones, 5 HP, sirve para mojado y seco. Bien, primero se va a realizar la inspección visual en la parte exterior. Como podemos ver, se encuentra en un estado un poco sucio. Se va a limpiar con una microfibra y con una brocha. Bien, vamos. Bien, con la inspección visual nos damos cuenta que hace falta una ligera lubricación en las llantas traseras, ya que no corre normalmente como se debe. Entonces se le va a aplicar un poco de desengrasante, de aceite. Bien, como podemos ver, la llanta corre normalmente como tiene que hacerlo. A continuación voy a quitar la manguera. Voy a quitar los seguros de la cabeza de motor, que es esta, la parte negra. Podemos ver, aquí tenemos el filtro, es al cual se le va a realizar gran parte del mantenimiento. Bien, primero tenemos que quitar el seguro. Posteriormente el empaque. Bien, este es el filtro, como podemos ver. Ya lleva un buen rato sin tener mantenimiento, que se le da aproximadamente cada mes. Según el manual, se tiene que limpiar golpeando la parte superior de una superficie sólida. Y bien, acá lo podemos hacer. Bien, lo hicimos como lo indica el manual, y como pueden ver, aquí en el tambor cuenta con todos los desperdicios que lleva a cabo de este tiempo que ha sido utilizada. Simplemente se va a desechar. Se va a limpiar.
Posteriormente con la microfibra se va a limpiar. Como pueden ver, ahora se encuentra en mejores condiciones. También la canastilla del filtro puede que aún tenga unos residuos de polvo e incluso telaraña. Entonces con la brocha se tiene que limpiar. Bien, ahora vamos a proceder a poner el filtro nuevamente. Como vemos, va primero el filtro. El empaque. Por último, el seguro. El seguro tiene que apretar hasta tal punto que el empaque ya no se mueva. Bien, como podemos ver, ha quedado fijo. Entonces, a continuación se va a colocar de nuevo la cabeza del motor sobre el tambor. Tenemos que tener cuidado con el cable que no se quede atorado. Tiene que embonar perfectamente, tiene que sentir seguro. Posteriormente volvemos a colocar los seguros a presión. Y bien, realizamos otra inspección más antes de probar que el equipo funcione como debe de ser. Podemos ver que aún queda un poco. Y bien, como pueden ver, la aspiradora tiene que haber quedado en mejores condiciones. A continuación lo vamos a probar que funcione correctamente. Último, la manguera. Bien, nos damos cuenta que funciona correctamente. Quiere decir que el mantenimiento que fue dado fue el correcto. Y por último, procedemos a guardar de nuevo la aspiradora.
guarda su lugar respectivo. Y bien, así es como queda.